Kardom Karbi Anglong, non pini niphai 6, niphai 6 arni lo, December niphai 6. Bangso amonit aphan nelitum non puta chelonglelang. Lasi non alangli ahem asor pen amatsi alangliphan rat aphan pachiningri ponpo. October, September 28 pen pini December 6 tarik anlo non pusitame chelongledetlo. Lasi nanglitum thek-ik long pulo tangte, nahok le do sitame theklong pulo tangte nangtum khang-ik chek tha. Lasi nangtum aphan birta pangdak ponlo dak neli channel along sitame, pen lake like lapen comment aphan kali, nelitum kesung ajoine si YouTube along tame kepilo. Lasi nang share pi abang nang share pi-ik tha, nelitum kechiriji aphan. Mo inut bak theklok pulo tangte, ladak ke nangtum pangbara net-ik chek tha. Langlokso asor do-an angkang isi atum amonit, nehem amonit aphan chini pulote khangdun tha. Biren Ingti pu he, laphan achu chesoilun, anke achoi ta sporting ke-ik choilok lapen a gamusa kamurok, bujar gamusa chi-ilok, laphan he khang tha dinglai a sar lengput ta. Ne abang ke apiso lo, lasi nangthanlo mo. Langlokso arjon isi amonit atum anta mo thek-unlok te lang than ke thekloklo pute nangthan tha. Mo nang. Oh, hem pen damjuilo, non avedetlo, hopta isi soselo jo lasi. Pini pen an 10 din pu. Pini pen an 10 din lo. Lasi mo la thekdunlok pute khang tha Langlokso arjon isi amonit chini atum an. Lasi chiningrilo. Chinine atum an abang chinine pukokpo. Kachini atum an ke mo nangkhang pidun tha. Hem along. Chinine ta nangtum aphoto along theklongpo. Lasi non nangthanlo, lasi nangpachinilo mo. Ajat tame thek-unlok te lahenlo bon pura nangkhang pidun tha nangtum. Kachiri-onglo, longledetlo. Rat pen ta nangkiri pidun ta di, ne hopta isi ta soselo rat pen nangkiri pitang ke non ke ri thekthedetlo lasi. Inut banghini atum non than-e than he. Theklong ti lason amonit pu nangthan nangthanlo ta non abang ke theklong puta netum ahemphu atum ta chininedetlo non abang ke lasi. Nangtum chinine pusita lahenlo pura photo pen langra nangnep pidun ra, nangnep pidunlo, nangkhang pidun tha pu lahe. Lamsam pen, oh, lapen thangthe nangtum matha nangne, phere nangne, therak nangne lapu. Keso pen ajoine ma damjuilo hem pen. Nonke lasi kachiriloklo, chiri ta long thekthedetlo. Lasi mo nangtum thek pidunlok pute la photo along pen langoi. Achu ta chesoilun hoihoi la. Lasi nangtum mo nangkhang pidun tha, angko mo thoijoi an lele. Pusita kachini atum an sita nangkhang pidun tha pu. Lasi kachiningrilo no, nangchiningridunlo. Netum chelong thekthedetlo. La rat atum ta nangri pidun an nangri pidunlo. Non e rat atum ta akam chepama un-edetlo. Sok kerok kachingthan ajat amat. Nonke ahem chedam ra blu tuvi ta netum an kaphere ta netum detlo kechesang. Pai avedetlo ke. Phere, phere nangne non abang e phere thai avelo. La thekdun longlo te nang-en pidun noi. An chuji ta an pinoi, lang chuji ta lang pinoi, anke mo nangthan noi lasi. Non nangpachinilo. Soi ta thek-o-edetlo ho neke. Kematha ta dokoklo. Lapen nemethang ta chijinso ta dokoklo, lasi nangthanlo. Aku bo. La non chethan lake ahem asor lo. Ahem asor binong lo lake non kechiri dunji aphansi alangli ta non kebar lo. Lasi nangtum theklok pulo tangte bangso amonit aphan net-ik chek ra netum aphan nanghumri-ik tha. Pen a video tame kaprek kaprek aphan tame nangtum share-ik tha. Pen nangtum nanghumriji pulo tangte contact number 6002271426 dak le nangtum nang call-ik non. Kardom.